Halo dunsanak sadonyo, kini Nitin akan mancaliakkan baa bana caro mambuek randang dagiang. Pun bahannyo adolah langkueh, kalau ndak ado dunsanak mampunyoi blender, buek sajo di batu giliang. Simpadeh atau jahe, bawang merah kampuang, bawang putiah kampuang, ko daun-daunnyo dunsanak. Jadi batang serai tu biasonyo Nitin ikek supayo jan tangga yo dunsanak yo. Lado kampuangnyo 500 gram. Nah, kalau di Nitin mambuek randang ko pakai karambia kuniang dunsanak yo. Jadi disangrai yo tu jo api ketek sampai kacoklatan warnanyo. Salasai disangrai, baru digiliang sainggo mangaluakan minyak, sampai mangaluakan minyak. Iko tambahan bumbunyo dunsanak yo, caronyo samo jo samulo, disangrai hingga harum lalu digiliang halus. Bumbu dialuihkan sadonyo dunsanak, masuakkan bumbu tu lai ka dalam kuali. Tu dimasuakkan santan untuak 1 kilo dagiang. Kalau Nitin mamakai tigo butir karambia warna kecoklatan atau tuo. Jadi supayo hasilnyo semaksimal mungkin jo dunsanak yo, apinyo dikecekan ketek indak, dikatokan gadang indak, jadi manangah sajo. Jadi bumbu yang lah dimasuakkan santan ko diaduak taruih dunsanak sampai mandidih, supayo jan sampai pacah santan. Kalau lah mandidih, buliah dunsanak maaduaknyo sakali-sakali sajo lai. Kalau lah tabik minyaknyo dunsanak, baru kito masuakkan karambia yang disangrai tadi tu. Sudah tu dimasuakkan lo bumbu randang tu. Lah tabik bana minyaknyo, baru dimasuakkan dagiangnyo. Nah, untuak yang kali ko, kebetulan Nitin sangajoan mambulek-bulekannyo, karano yo namonyo cucu dek banyak. Jadi basangajoan mambuek kayak bakso yo. Jadi kalau lah jadi kalio, jadi baru dimasuakkan garam sasuai jo salero awak. Jadi dunsanak, bagi yang iyo ndak sempat mambueknyo, kini di Masakan Kampuang Alan alah ado bumbu randang yang dibuek di siko yo. Apo lai ko urang ka kurban, jadi bisa pasan dari kini.